Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 Epril 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Buzó, uggúa manúic yiántu hoddin dóro na, mac 2 mac, 3 mac ódde beci bodhor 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 gorér. Bau ikká Iurópor ekkán decór mazé táke, bolke Ostréliya. Beci Rohingya thémodor babote beci bannai sonnai gorér. Añára noó en hoór. Hóde aññí bonnai gorídde noó. Aññí hókkan dahái didde en hoór. Toi manúiccúa kiccú fonna tonna foijjé. Kiccú fonna tonna foijjé en hoódde óile, íbar boitta íba ari. Íba ki morgín foijjé né? Íba ki ar zon gín foijjé né? Íbar boitta íba honó dhoilla solafira thík hé duri riya. Tóile íbar boitta íba kiccú fonna tonna foijjé. Híbar buzá loiyóre buzíbo buli táijje. Íbar noiya ARU mazé bótti óiye dé. Noiya tablet háiye to, noiya tablet háiye hísafe, toi ekkána goríyore besara. Beci tes uiththé hísafe gorér deri, tes uçá foribó. Ham goríte tes no uçíle ham gorí no faribá. Tes uiththé hísafe gorér deri. Foila ebbe dei no faittó ARU re. Ehón dei faredde kiyólla? Só, honó wajá asé. ARU hoódde uggúa, íba uggúa endilla cis, zibá gola sibi dóri fuccúr nodi kulot mari félaiyé, zibá Dhoktor Wakas sábe. Híbar fúñti fúñti híbaye uggúa duwá intarviu dito de telibicon asé. Telibicon híinoré híbaye buzáiyoré dito de. Tui no buzór, aññí buzír, tui nizam mari ták, aññí hoiddin fúni ták, en hoiyóre dito de. Ónora bout intarviu fúinno de. Toi kulot mari, fuccúr no de, kulot mari félaiyé. Ítara yáiyoré hoódde ki añára koumolla ham goríyum. Fúriti uiththé de eriwa. Koumolla ham goríyum. Toi koumolla ham goillé ar hodún gorédde íinoré noór en hoó foribó. Noór en hoilé toi ítarar fothu mothu, ítararé gail diya foribó, ar hodún zibá successful asé, ítararé gail diya foribó, ítarar hotá uldha holdha hoó foribó, ítarallá leká foribó, ítarallá bout kissú gorá foribó, goillé uldha fuldha boyan dibó, ítararé hóraf hoibó, íin goríle ba ítararé support goré de manúic híine ítarar fothu wagaira loi, ítarar video wagaira loiyóre nete nete sáribo, ítarar fothu ókkol dibó, nete nete sáribo, en hoódde hoódde YouTube or de homi no ehón. Channel or honó homi asé né? Uranot forer. Toi thumbnail ekkán banai fothu dile maincé góliyoré sar ki hoódde, ere tar hotá nai. Ya noile ekkán waz diye, noile ekkán gan diye, noile oinno kissú diye, diye uitar fothu. Te en hoile ítarar fothu uraibó. Ítara successful óibolla saádde soya. Zettót mazé uggúa successful, uggúa zettót kamiyabi thímor, uggúa zettót kamiyabi thímor re uldha fuldha gailali salali goríbo, hítarar fothu, manúic híinor fothu híin loiyóre pablik ókkole tarare support gorí di, ítara ikká ikká duñraibó. Ítara bina giya diyóre, mane ki, advertise no diyóre, advertise no diyóre de asé, ítara ki ói gelgói, successful ói zaibói. Aine, bútore ki hoór, iín tohón Ingraze no sine, successful ói zaibói. Rehi baat, yián gorér ítara. Héçe bútore uggúa, ibá uggúa endilla manúic bol Australiyar mazé táke, Australiyat. Toi fonná zettaran foijjé eriya. Beci kanunoré buzé mogor. Híbar boitta híba buzé deri, zibáye zeçiyar fonná foré, híba héçiyar kanun buzé de bái ain. Sobsete betar yián fúinno ya. Sirif uggúa ciz asé de ki, Arobi fonná, Kurani fonná foríle Kuranor kanun buzé de. Fottí zone ze ziyót táiba táo goi, Kuranor maáni ek dhoilla, ekku dhoilla, ekki sistemor buzé de Arobor fonná, Arobi fonná, Kurani fonná foríle. Oinno baki oinno decót mazé zedún fonná asé, ze decóre fonná. Hindustanor mazé gam ga zebún asé bada hé, héen hoiyóre loi zadde Bormar mazé, Hindustanor kitab foráiye de Bormar manúic beggún nakam ói giyói. Beggún hoódde 99% nakam ói giyói. Kiyá moloi ókkole nakam gorí félaiye, éçe honó Ingilic no fora, uggúa dase, eccúr Ingilic no fora, ABC, eccúr dase hísab no fora, modorasáttu fua uggúa neille gaththá bañl. Ítattú magon bade honó goti nái. Modorasáttu fua uggúa neille íte gaththá bañl, mago kiyá dutiya dui loi dui loi sar diye ante no zane. One, two, three, four hoódde cis yían Ingilícor mazé the no zane. Bormár mazé ki hoódde, ze decór e fonnare hé decót ki hoódde yían the no zane. Te hítare one, two, gom ga zobun asé boçá buli hoi unti uggúa aniyóre Korima bagassó gasótti lama buli hoi uggúa aniyóre forái di. Híte yían loiyóre moloi boni giyói dekédde honóikka sai sori nái. Maa bafe de asé zoutuk moutuk loiyóre uggúa, uitattu kissú loiyóre uggúa, harami tarami loiyóre uggúa, ítare biya goráiye, kissú maa bafe háiye, kissú te háiye. Te soril toril doulat toulat dil din din furan ói giyói, fore zaiyóre zuzza muzuzza kissú tháa de hín loi te zuda ói giyói, mai mai hár. Ze decór e fonna. Apke so, ite uggúa eçe bútotti manúic fonna foijjé en hoódde, e decór gín foijjé en hoódde riya. Foijjós bála hotá, osubida nái. Tui zeddúr buzíto sór, héddúr ahásan no cis yían. Tui zeddúr buzíto sór, éddur ahásan no. Añára de bout din sailam, maijjum sailam, hono tui kessú hono bodola óibi ni. Ekkán hotár hotá ar yá. E ki tui añár fua né? Ze ar fua tar bafor hotá udda te no húne. Maer dárot, bafer dárot, boiner dárot, báiyer dárot, duniya yían héndilla. Te zargín udda te no húne, 18 bosór furai gilé goi ki óre ki rai no fare. Te éçe tui mor hotá fúnibi né? Ekkán hotá uikká gorí hoiyí mogor, ikká dil firai di duwa, hoikká, cóitanor fua cóitan, yían hoitó saiyí de añí. Mani, yían hoitó saiyí de, ikká dil firai di de, tuñí yían gom gorí beizzotire buzó fán. Abraha hoitó saidde ki, tuñí Rohingya thaim ot ARSA r bonnai gorór. 4 bosóror mazé kamiyab kán no en hoór. Tuñí fonna boijjó hoódde héçe de honó cis ín no fo, cóitanor dóil. Cóitanor cis ín no bade Allaré búliyoré jahannamot foóñsoi de. Etolla hín no fo. Honnín, uggúa path kamiyab óite no. Uggúa path ziyañta óite 25 bosór lade. Ho bosór? Ziyañta óite rulot aite. Uggúa path rulot mazé aite, path boniyoré rulot aite 25 bosór lade. International field or mazé maincé lekédde, tui ín no fo, ke eddur no foró. Foijjó tuáñr boitta, tuñí zeddúr faro eddur foijjó, honó dhoilla foijjó de eriya. Lekin uggúa path international field or mazé maincór muúntu nozoriyotor mazé bála bura aite 25 bosór lage de. Tará de aijjó 5 bosór. Kamiyabi kiyór tuwodde hótiya diyó. Kiyór kamiyabi tuwodde hótiya diyó. 2012 lóti ARU boinné de. Hoóñtte lóti? 2012 lóti ARU boinné de, 11 lóti ARU boinné de. Kamiyabi ki óiye hoó? Aijja de ene bodhor goríyoré, jonnotor tiket ottú jahannamor tiket ot faraiyóre, tiket loiyóre duñrór ítarar boyan dór. Etodin bóle uitarár dila. Maincé bóle yián fúnile hoibó de ki bólke? Honnán? Ibáye uitará thiañ no der falla, itará kissú diyé de óibo, etolla itará ekká firi giyói de, en hoibó hoilá cúrot. Bólke thiañ foicá, de asé, foñt dile ói zagói, maincóre thiañ diya no foré. Yián maincé, aksar maincé no zane. Lekin maincé buzíbo de ki, ehón ARSA ola thiañ no der falla, de asé ARU olattú kissú faiyé óibo, itará gán gaat de en hoibó. Waki, yián hoibó. Na? Hoóidde 2011 lóti ARU boinné de ki goijjé hoijja baade. Kessú no goré. Nái, ekkán rasta daháibolla nái. Ítara maincór muúntu no aibó. Maincór muúntu aiyóre tinnán, fañssán, sóuwan bahádur beçaire loi juab di fara no foribó né? Juab hoódde koume fúnibolla. Aññí honna juab loinna, juab doinna. Koume fúnibolla ba, no? Toi nái. Oçé zar, bát kár, dola musor ói, baáñte denáte hár, háiyore yíantu zargói, dui sairgán hotá hoór, héndilla halotor mazé. Tuñí uggúa héndilla pathor supportari goródde ehón. Kissú rasta diyé, yían óile kissú diyé no de. Apke zok, tuñí ziyán hoóra, Mufti ókkolor hotá no maner, folanor hotá no maner, dosánar hotá no maner. Kamiyabi keno? Tóile yíanor mazé aró kissú hotá fúno. Cóitan soóya. Cóitanor edún elóm duniyair mazé giyói de yó no aibó, aiccé de yó no aiyé. Mane, cóitan húgguwa hoódde jinnat uggúa fíristaré fonná foráiye hoóddin zañta hotá no. Ene, duniyaittú uormikká, ítara uormikká uçí fare dé étallá, insánoré bicí inca goré dé jinnat ókkolé. Fúñc kéçar matá matá sóida goijjé hoódde íba cóitan. Ítar edún elóm kiyé no foré. Ítare Allaye cóitan karar diyé. Kiyá hoibá né, bicí elóm foijjé. Yá yó, tuñí tuáñr paáthot tuñí táko. Ar zonor íbaré sibi nodíjjo. Tuáñttí gondola tuñí bout fúza gorór, yíanor mazé honókkan ki nái, sual noforé. Gorógoi, zar dórmo loiyóre te, cóitane Allaré mainto. Islamor dinottú neelai diyé Allaye. Az zindigi bosó cóitanor moot nái. Cóitanoré ki sáñza diyé de híin Allaye diyé, insanor roge roge soli faribólla diyé. Lekin tuáñttú eddúr demak nái, tuñí eddúr fonnáiye noforó, tuñí eddúr fonnáiye noforó, honór dhoilla tuáñrgín tuñí uggúa soli faribólla kucíc gorótte. Lekin sóiya, cóitanor baf cóitan dé, cóitan boinné dé. Cóitanor bafor nam, maar nam, cóitanor bafor nam ki nam? Cóitanor nam 11 wán asé. Cóitanor nam 11 wán asé. Maar namó 20-22 wán asé. Éilla bafor namó asé. Cóitan, hóbis, iblis, nastik, cóitanor nam ínor bútore beggína. Te en hoilé cóitanor maa cóitan dé, cóitan boiyé dé. Ehón tuáñre hoilé mottor maincótti yían, tuáñtti yó, kan hotár hotár yá. Maa cóitan dé, íte cóitan óiye dé. Foóila cúrutte ebadot goijjíl, ebadot goitté goitté Allar hañsé, bicí Allar hañsé giíl goi. Ficottú cóitan óiye. Ó ki na, tuñí yó foóila cúrutte cúrutte ki goijjó? Sapót goijjó. Zeddúr fare eddúr hoiyó. Baade giyógoi, farái giyógoi, kissú dilé diyé, nodilé nodiyé, tuñí apna zagat. Yárbaade baf cóitan dé, íte cóitan óiye dé. Kende? Tuáñr ikká hoóidde no. Ekká tuáñr ikká hoibólla eçé duniya yíanor mazé fridom asé, zar mone zai mone hén hoi faribó, lekin ar zonor fidhor uore bazaiyóre hoi no faribó yían. Tuñí sinor manúic óiye dile alda fara atta ki gatta uggúa zaiyóre zodi hoógoi sual noforé. Tuñí hoódde ki aññí ekkán sinot así, aññí fonná boijjí en hoódde óile tuñítte ahol yíane nodórer étalla hoóidduwa. Ahol yíane nodórer. Mufti Jamale ki hoiyé, folana hoiyé, dosana hoiyé, en hoódde inor uore hoóidde. Te étalla tuñí inoré baf cóitan dé, cóitan boinné dé. Maa cóitan dé, cóitan boinné dé. Mane egana guccí bái boinain ziín asé cóitan, étalla cóitan boinné dé. Tuáñre hoóidde no yá. Te honó tuñí yó honó éilla óiba ní, maincé tuáñre en hoibó ní. Maar nosolottú faraiyé, bafor nosolottú faraiyé. Noóile híba nize bade cóitan óiye, noóile en óiye, ten óiye, ín honó éilla hoibó ní, báippó. Kiyólla, background-ot ekkána goríyore gorbor tákile maincé ín hoó goré. Tó, ikká no zair, ikká dure dare no zair, baki de asé tuñí homse hom, homse hom ar ekzonor gínoré bonnai no goró, nizor góror uore otol táko. Tuñí te boçor gorí ibáttu Islamor dinottí, de asé tuñí Kiriscanor dinot fara giyógoi, toi zogói, farogói, nizor góror uore otol táko, íbar uore táko, íbar no aiccó ar. Lekin ar ekzonor gánore bonnai gorónor zoriya edduggún maincé bonnai gorér, 100, 200, 250 maincé bonnai gorér. Honókkan kessú gorí farer né? Manúic supporter homer né? Maincé ham homai féler né honó? Uitará mura bútottí dár goi né honó? Ítara ham eri di félar né honó? No, no, e hodún cis asé héndilla. Allah hoódde ki tui za, toré añí rasta kúli diyum. Toi te zodi motolor loi giyé de óile, ítara rasta bon gorí diyé, te zodi hás dile giyé de óile, murar mazé ham goríbolla, koumolla, bonduk dóribolla, ítara rasta kúli diyé. Eto maincé eto dóilla gorér no kiyá farer? Allah zar loi razi asé, ítar loi no fare. Bal, bout dóilla hotá ókkol neele, hoito no sai, time beci óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.